Loite ho khutna kisem dam hi nahet diu ahin. Dam hi tui ahatna ahilou le aboina chacha ana kisem ji chu ahin. Hiche kisem lona hi mihemte aboi khah louna diuva kisem chu ahin. Ahinla khutna kisem tho ahi jeh hin mun khat khat abang khat khat hi hiti hin ana se ji in ahi. Hitia aset tengle akimvel ho a dingin kichat aumin, mun khat khat a hitia aset tengle mi tamtah in thina ana toh jong hi ana um tan ahi. Leiset chunga hin dam hi adimset jengin muntin in aumin, ahinla tuni nikho a hi leiset chunga agimnei loi tahtah ho, dam gimnei tahtah ho 10 hi kahin sei ding ahin. Nahet nom ahile video hi ajona chan gei nana vet dingin kahin teme. Number 10 na hin Hoa Binh Dam akitin, hiche dam hi Vietnam gamsungin aumin, agimnei dan hi leiset chunga agimnei loi khat in asei uvin ahi. Hiche dam asan dan hi 420 feet apha in, asao dan hin 3182 feet apha kit in, tui hi veleu chun atui tin hi anasa lheh jengin, tui jong hi alen lheh jengin, agimnei lheh jengin ahi. Hiche dam hi tui kitinna keu hilouvin, dam a kon hin electric jong hi ala uvin ahi. Chule hiche dam hi 1969 kum a chun ahin sem pan uvin, 1994 kum a chun ahin jou uvin. Hiche dam kisemna hin kum 20 val hi alut in ahi. Hoa Binh Dam kisem hi veleu chun vet ding hin ahoi lheh jengin, hitia vet dinga ahoi banga hin gim jong agimnei lheh jengin, 420 feet asan dan hi, hiche hung se kha hen lang hile ichan a tui hi hat ding hitam na. Chule anoi langa hin kho khat aumin, hiche khet lang peh in jong kho aumin, hiche dam hi hung se kha ta hen lang hile anoi langa kho um sese hi asochat diu tahsan aumpon ahi. Aban che kit leu hen number 9 na pa hi Vajont Dam akitin. Hiche dam hi veleu chun agimnei lheh jengin, kichat chat na um jengin, agimneina bana leiset chunga dinga agimnei loi khat chu ana hi in ahi. Hiche dam hi 1956 kum a chun ahin sem pan tauvin, kum 4 jou hin ahin jou pai tauvin, hiche dam semna hin 6 billions alut in ahi. Hiche dam hi alui lheh jeng tan, aluina bana chun alhang langa hin kho aum kit in, hiche aset kha ahile anoi langa ho chu sohcha lou hel diu chu ahin. Hiti chun 1963 kum a chun khatvei hi ana chim in, hiche achim a chun abonchan ana chim lha pon, hijongle athilsem u chu detlou ham tui chun ahin phut keh in, alailung dan hi itep ham hi ahin phut keh tan ahile, hiche ahin phut keh na chun alhang langa cheng ho mi 2000 lang hin thina ana to uvin ahi. Mi athi keu hilouvin, achennau in ho jong chu ijat ham hi hiche tui chun ana lhohlhah peh in, ana suhset peh in ahi. Hiche jouva kon chun amahon jong hiche dam hi vannoiya dinga gimnei loi khat ahin ahin seidoh tauvin ahi. Aban che kit leu hen number 8 na pa hi Almendra Dam akitin, hiche dam hi Spain gamsungin aumin, Spain gamsunga dinga agimnei loi khat in asei uvin ahi. Hiche dam hi 1963 kum a chun ahin sem pan uvin, 1970 kum a chun ahin jou tauvin. Hiche dam semna hin kum 7 jen alut in, dam hi vet na hile gim jong agimnei in, len jong alen in, Spain gamsunga vadung lentah khat hi ating in ahi. Dam asan dan hin 700 feet apha in, asao dan hin adha kilometer apha in ahi. Chule akitinna dam hi a-ap gam tan, kisun lellel aum jengin, hiche dam kisemna hin 2.5 billion asulut uvin, dam kitin hi vet na hile agimnei lheh jengin, hiche se kha hen lang hile athah a sem kit ding chu hung hahsa lheh jeng ding ahi. Aban che kit leu hen number 7 na pa hi Kariba Dam akitin. Hiche dam hi agimnei lheh jengin, leiset chunga agimnei loi khat in ahin he tauvin, 1955 kum a chun ahin sem pan uvin, 1959 kum a chun ahin jou tauvin. Hiche dam semna hin kum 4 asulut uvin ahi. Hiche dam asan dan hi 420 feet apha in, asao dan hi 580 meter apha kit in ahi. Hiche dam agimneina khat chu anoi lang hin vadung pangpang hin acheng suh peh jeng uvin, report in aseina chun, hiche dam hi hung se kha ta hen lang hile, athi ding hi mi asang asang hita lou ding, mi athi ding hi kisim jou lou ding ahitai tin jong ana sei uvin ahi. Hiche lai vel a cheng ho hi lunglen kasa lheh jengin, Nang jong hiche lai vel a cheng ding hin nahin kou ta leu, nakihet mosah jeng dem ahilou ahile naga cheng jeng dem? Comment a hin sei dingin kahin tem e. Aban che kit leu hen, agupna pa hi Tarbela Dam akiti in, hiche dam hi Pakistan gamsung province KPK mun a khun aum in, Pakistan gamsunga dam um ho lah a alen loi khat chu ahi in ahi. Hiche tailou a hin Pakistan gamsunga dam alen hi li lang aum nalai jin, Mangla Dam, Khanpur Dam, Hub Dam chule Rawal Dam. Hiche ho li jong hi alen in ahinlah, hiche ho li sanga hin hiche dam hi alen jo nalai jin ahi. Hiche dam asan dan hi 470 feet ahi in, asao dan hi 8997 feet aphah in ahi. Chule hiche dam hi 1968 kum u chun ahin sem pan uvin, 1976 kum u chun ahin jou beh uvin, hiche dam kisemna a hin kum get jen asulut uvin ahi. Chule hiche dam kisemna a hin $2.5 billion val set hi asulut kit uvin ahi. Hiche dam kisem hi ivet na hile vet ding hin ahoi lheh jengin, anop toh lheh jengin, ahinlah kichatna umna tah khat chu alui ahi tah jeh a iti teng le se ding ham ti vang chu koima chan ahe tapon ahi. Hiti ahi jeh chun leiset chunga dam gimnei ho lah a khat in akoi uvin ahi. Aban che kit leu hen, number ngana pa hi Fort Peck akiti in, hiche Fort Peck Dam hi America gamsungin aum in ahi. America gamsunga dam ijat um jongle hiche ho lah a gimnei loi khat chu ana hitan. Hiche dam hi 1933 kum u chun $100 million ana sulut uvin, ana sem uvin ahi. Chule asan dan hin 76 meter aphah in, asao dan hin 6409 meter hi apha kit in ahi. Hiche dam hin America gamsunga vadung len pen chu atin ahin, by chance a hung set kha ahile mi lakh ijat ham in thina ato thei ahi. Aban che kit leu hen, number lina pa hi Idukki Dam akiti in, hiche dam hi mun dang a ahipon, eiho ichennau India gamsunga Kerala mun a khun aum in ahi. Hiche dam hi leiset chunga dam gimnei tahtah ijat um jongle hiche ho lah a khat chu ahi kit in ahi. Idukki Dam hi agimnei jeh hin anaivel a kho toh akigamlhat dan hi 60 kilometer aphah in ahi. Chule hiche dam hi tui tinna seh seh hilouvin, electric light lahna in jong amang uvin, chutilouva lou bolna in jong amang uvin ahi. Idukki Dam asan dan hi 554 feet aphah in, asao dan hin 365 feet apha kit in ahi. Idukki Dam hi vet dingin jong ahoi jin, atui tin jong hi anasa lheh jengin, iham tia ahung set kha ahile 60 kilometer a kigamlha ahi vang chun mi in jong thina hi ahin to thei ahi. Aban che kit leu hen, athumna pa hi Monticello Dam akiti in, hiche dam hi America sungin aum in, vannoi a dinga dam alen pen ahilou ahile ahoi pen loi khat chu ahi kit in ahi. Hiche dam a kichat umna tah khat le asuhhoina khat chu, dam a hin kohom khat jong aum in, hiche kohom a chun tui ho chu lunglut in, tui chu mun chom in apotdoh in, hiche ho themthem jeh a hin mun gamlha tahtah kona ave dingin jong mi hi ana che gun seh seh jing ji uvin ahi. Chule kichatna umna tah khat chu, kohom asemnau mun a hin mi ijat ham in thina ana toh tauvin ahi. Hiche dam hi 1953 kum a chun ahin sem pan uvin, 1957 kum a chun ahin jou tauvin, hiche dam kisemna a hin kum li asulut uvin ahi. Hiche dam kisem alui dan hi abang ho jong hi ivet na hile kisun lel lel aum jengin, asan dan hi 320 feet aphah in ahi. Aban che kit leu hen, anina pa hi Ataturk Dam atiuvin, hiche dam hi Turkey gamsungin aum in ahi. Hiche dam alet dan le agimnei dan hin, leiset chunga dam agimnei ho lah a athum chan ahi tin jong ana sei kit uvin ahi. Hiche dam hi 1938 kum chun ahin sem uvin, hiche asemnau a chun 1.5 billion hi ana sulut uvin ahi. Turkey gamsunga dam um ho lah a hiche alen pen chu ahitan, hiche dam hi tui kitinna seh seh chu hilouvin, electric lahna in jong ana nei uvin ahi. Amahon aseinau a chun, hiche dam hi kot khat seh seh ihon jongle ahat nin ana seh in, aboncha hin hung se kha tahen lang hile, Turkey gamsunga mi alakh alakh hin thina ato ding, chutilouva amasanga thil um jouse chu abong bong aso jeng ding ahi tin jong ana sei uvin ahi. Aban che kit leu hen, akhatna pa hi Three Gorges Dam akiti in. Hiche dam hi leiset chunga dam um ho lah a alen pen le agimnei pen chu ahitan. Aumna mun hi China gamsung in aum in ahi. China gamsunga vadung len pen chu hiche dam hin atin ahitan. 1994 kum a chun ahin sem uvin, nikhat na hi mi 40,000 lang hi ana kondoh ji uvin ahi. Hiche dam kisem hi agimnei lheh jengin, len jong alen lheh jengin, hiche dam semna a hin government hon $33 billion ana sulut uvin ahi. Chule hiche dam hin tui atin seh seh hilouvin, light lahna in jong ana nei kit uvin ahi. Dam asan dan hin 180 meter apha in, asao dan hin 2300 meter apha kit in ahi. Loite ho, tuni nikho a leiset chunga dam gimnei tahtah ho phabep pi iseinau hichan hin akichai tan. Video thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uvite.